いいかな。はい。Were Modi and BJP to win the third term, as seems almost certain, many worries that Hinduvita, Hindutva project would go further. Modi と BJP が3期を勝つとすれば、は勝て方、3期目を勝つとすれば、で、その隣にあるのは、ほとんど勝つように思えるが、as seems almost certain。多くの人が心配しているのは、many worries that Hindutva プロジェクトは、もっとさらにもっといくだろうと。もっとどんどんひどくなるだろうと。Hindutvaっていうのは、ヒンドゥー教 US 主義ね。はい。The BJP activists are agitating to replace mosques with temples at hundreds of other sites. これは？Big activists are agitating to replace mosques.BJP の活動は、活動家、アクティビスト、活動家。あ、活動家。うん。アジテーティングをアジテートする。アジテートって何でしたっけ？アジル。はじる。うん。ああ。先導する。あ、先導する。あ、先導する。BJP の活動は先導しているトゥーリプレース活動家、アクティビスト、活動家。ああ、ごめんなさい、BJP の活動家たちは先導しているモスクを置き換える with temples at hundreds of hundreds of 数百の他のサイトサイト場所場所場所でなるほど、数百の他の場所で寺院をモスクを寺院に置き換えるあ、置き換えることを、先導している。そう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 、そんなになんだ。なるほど。そうそう、 Mr. Modi wants to scrapConstitutional provisions for Muslim family law. モディはムスリム家族法の憲法部分、憲法条項を廃止しようとしている。スクラップ、廃止。A possible redrawing of parliamentary districts could see power accrueto the populous Hindu-speaking and BJP-supporting North at the expense of the richer industrialized South. Redrawing というのは書き直す。議会のディストリクト、地区をポジティブル可能な限り書き直すことが、北の南の工業化されたところを犠牲にしてあったエクスペンス犠牲にして、ヒンドゥー語を喋っている人ポピュラー人口の多いヒンドゥー語を喋っている BJP を使用する北をに利益をもたらす。だから引き直すことが利益をもたらすような力を見ることができる。要するに利益をもたらすことができる。だから南は工業化進んでるけど、BJP の力あんまり多くないんだよね。そういうことか。うん。それで北に対して
BJP の基盤の北に対して力をもたらそうとしていると。なるほど。で、Mr. Modi, aged 73, could rule as a strong man for further decade or more. 73歳のモディは、実力者として、さらに10年以上にわたって支配することができる。なるほど。南ってイスラム教が多いんですか？そうみたいね。だから、彼の支持基盤は北で、で、工業家は南なんだよね。ここに書いてあるように。はい。だから南ってのは例えばハイデラバードとかああいうところとか工業、まあ、IT とかね、はい、いうのは南なんじゃないの。なるほど。それは文字の基盤ではない。なるほど。そこに圧かけて北に何か持っていこうとしてるんですか。北の南の労働力を北に持っていこうとしてる、はい。ああ、なるほど。北をもっと繁栄させようというのがモディの戦略なの。なるほど。